Terus kiri. Dari zaman 1920-an, tadi sudah didaulat enggak sama saya. Masuk tapi di sini. Kang Emil. Oke, turun dikit apa turun dikit. Isi 3 obat, batuk, sama flu. Mudah-mudahan cocok. Kalau cocok balik lagi berarti. Oh, tapi sempat nyobain herbal lagi tuh, Kang. Itu kan awas teman-teman. Kamu dari mana? Amerika, Bang. Amerika. Kilo berapa? Iya, Bang. Oke, Pak. Atur Di sini Awas teman-teman jatuh pasien. Ya, makasih Kang. Ayo, jalan lagi. Nunggu acara. Ada keluarga bareng makanya. Iya kan saya udah ingetin kok. Ini saya masih ngalangi.